إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبأسراره وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. Faslun ay hadza faslun, bermula ini satu pasal. Asbabut tayammumi, bermula sebab tayammum. Salasatun, yaitu 3. Kenapa kita bertayammum? Ada 3 sebabnya. Jadi nang 3 ini nang membolehkan kita untuk bertayammum. Yang pertama, faqdul ma'i, ketiadaan banyu. Amun kita di sini alhamdulillah banyu berlebihan. Ini banyu pulang turunan, saben hari Tuhan menurunkan banyu wadah kita. Syukur benar, alhamdulillah, bersyukur benar kita. Coba nang di Afrika sana, nang di Makkah, Madinah, nang suah nang berjalan mulai Jeddah ke Tarim Hadramaut, ayo kiri kanan lautan pasir, dan itu hujan jarang situ. 40 hari waktu berhaji itu ada tamu hujan 40 hari. Nang ini saben hari kita berdapat hujan. Alhamdulillah, bersyukur benar kita. Jadi kita bersyukur aja Allah Ta'ala lagi Tuhan. Amun nang pertama ini alhamdulillah kita kada tetamu nang ketiadaan banyu ini, kecuali ada juga misalnya kayak liding jah mati, sungai banyak aja banyu lagi. Kita narik kuler ke sungai, mahir nyaman banyu nang datang ke rumah jelah. Wal maradu, sakit. Jadi orang garing di rumah sakit nang kada kawa karena banyu, atau bila karena banyu lambat wagas, penyakitnya bisa bebangat. Nah itu pakai tayammum itu nang jelas kewajiban sembahyang tetap dilaksanakan. La tutrakus salatu madamal aqlu sabita, kada ditinggalkan sembahyang selama akal ada. Selama akal ada, sembahyang kada boleh ditinggalkan. Artinya bila kada berakal, ayo kada sembahyang. Jadi hendak mengaji, saya hendak tamat sembahyang ya. Hendak kada sembahyang, jadi orang gila. Tamat tuh sembahyang. Jadi di rumah sakit tuh nyaman, tayammum ini nyaman aja. Di setiap sesuatu tuh ada napa? Setiap sesuatu ada debu. Hendak di dinding kah, hendak di bantal ada juga debunya. Nah, tayammum ini aja gerakannya. Itu aja. Ada nang sarana nang artinya nang
Pulang kayak udu pak, kumur-kumur juga kada. Nah, dua tetap aja aku bertayamum untuk membuli tapak sekali ka bental kah, ka dinding kah, plak. Nah, di hati sengaja aku bertayamum untuk membolehkan sembahyang karena Allah. Ada nang ada itu pak, ada kayak udu pak. Nah karena tangan ini kan artinya ano napa jaga ada kayak banyu bang ano tuh debu itu. Jadi utas dipacul. Langkah dua, menang pertama kada apa-apa utas, kada apa-apa gelang jam. Tapi untuk langkah dua untuk tangan gelang jam dipacul, apalagi utas dipacul, sing-sing. Nah, sini malah tapak ulang lah, tapak ulang, kebental ka dinding bila kada kawa bila kada ka dinding bagaimana di kalambuh aja, ditilam aja, di anu toh, nang penting dibersihi, nah tempat nang kediamannya itu toh, saya kira sah sembahyang kan, nah, betul, tapak dibantal pulang, ajar ini nah ya Allah, nah sini, nah ya Allah, sini pulang, nah ya, nah sekali aja ini nah set misalnya nyari nih nah tahan pulang sini pulang nah anyar nah lajur ya lah nah perlu juga bang kita tayamum nih di memahiri melatih kalau nang tepintang kita tetemui jadi garing tuh nang orang nang garing tuh nah penting benar tuh belajar tayamum tuh sekali tapak pusut dete sengaja aku tayamum untuk membolehkan sudah amun dibantal ada apa nang sekali tapak aja adanya debunya jelas ada debu cuma kada kelihatan amun nang anu di halaman betapa ka debu nang di halaman nah itu sunat di kayak itu nah membuangi debu nang kasar kalau tak mata bisa nah, atau ditiup bisa juga nah, daripada intingnya syariat tuh nah nyamannya syariat tuh kalau kita di padang pasir ada yang apa tiup dulu membuangi debu nang kasarnya atau dikepikakan ini atau kayak ini boleh juga nah dikepikakan nah hanyar hanyar aja aku tayamum untuk membolehkan sembahyang karena Allah itu tapak pulang nah nyar nah sakset ini jangan dikanakan dulu nih nah ini jangan dikanan juga sit nah nyar ini nang kana pulang ini kada kana lagi nih ini kana set nah tahan dulu tahan sini hanyar balik pulang nah sit nah hanyar nah ya kala nah set seandainya no kau juga misalnya nang kau juga nah digusuk-gusuk no kau juga ini apa nang digusuk-gusuk ini aja nah aduh apa nah ini saya pulang nah gusuk-gusuk pulang ya Allah nah aduh apa amun mazhab Hanafi nyaman lagi tayamumnya
sekali aja, sekali tapak mazhab Hanafi itu. Plok. Sengaja aku artinya tayamum untuk memulai semua karena Allah. Ini aja mazhab Hanafi anu aja sekali tapak dan yang dibasuh tuh tangan lawan nih. Nah, nang wajibnya mazhab Hanafi itu membasuh nang disapu lawan debu tuh telapak tangan. Ini aja. Adapun nang kasini sunat. Itu mazhab Hanafi. Nyaman lagi ini tuh apa empat. Mazhab kita Syafi'i aja 4 kita sudah mazhab Syafi'i. Yang kadang alih juga itu juga. Kadang alih. Nah, siapa alih? Mengajak aku bertayamum untuk memulihkan sembahyang. Tapak pulang. Kemana? Kalau orang garing deh, napa marga garing kalian sebut? Saat garing, anak tapak pulang ketilam. Nah, nah, ini jangan kanan mana, segera jangan mustamal. Nah, setnya, nyar balik. Nah, nyar nah. Wal ihtiyaju dan berhajat ilaihi kepada banyu li'atashi hayawanin muhtaramin karena haus binatang yang dihormati. Banyu ada, ininya kada garing, tapi banyu itu diperlukan karena untuk meminumi binatang yang dihormati. Banyunya ada dan ininya kada garing, tapi banyu itu diperlukan sagan minum binatang yang dihormati. Maka boleh juga orang-orang bertayamum. Mohon kayak apa? Luasnya hukum Islam nih. Lalu binatang yang dihormati, napa binatang yang dihormati itu? Nah, di sini dijelaskan ghairul muhtarami bermula nang kada dihormati sitatun 6. Bermula nang kada dihormati 6. Pahamannya selain nang 6 nang ini dihormati. Selain nang 6 ini dihormati, seandainya di perjalanan kita ada besi banyu, ada nang 6 nang ini biar mati kehausan, kita kada boleh menjulong banyu sagan nang itu. Kita perlu sagan beudu, kita perlu sagan minum kita. Padahal lebihannya banyu nih. Padahal lebihannya banyu nang ini. Tapi bila aku julong, aku kada kau beudu. Man, kada kau minum, kada kau apa? Ayapan itu. Tetap kita biarkan nang ba-6 nang ini kehausan biar matinya, karenanya termasuk binatang nang kada dihormati. Selain nang dihormati, selain nang 6 ini berarti dihormati toh. Jadi nang diingatkan nang 6 nih aja. Pertama binatang nang kada dihormati itulah seandainya tergabung kita di perjalanan inya kehausan, kita ada besi banyu, kita ada boleh menjulong. Karena kita perlu untuk tayamum ya, untuk beudu, untuk keperluan kita. Nah, nang kada dihormati itu 6. Pertama, tarikus salati, orang nang meninggalkan sembahyang. Kan kayak apa buruknya kedudukan orang ada sembahyang nenek. Biar inya kehausan mati kehausan, ada peduli kita. Tapi di syarah kitab ini sesudah inya disuruh tobat. Nah, tetap dahulu ada juga pengalamannya. Ya, bila misalnya ada kita tetap orang ada sembahyang.
Lalu inya kehausan, suruh tubat inya. Artinya pian hakunlah tubat minta ampun Allah Ta'ala, sembahyang gawi. Ujarnya parai aku hendak sembahyang. Bila nang karas inya kada hendak sembahyang. Dia takkan naik sudah, biar mati kehausan. Daripada buruknya orang yang ada sembahyang nih. Apalagi menjulung zakat kau orang yang ada sembahyang. Ya apa zakatnya hendak sah. Ya apa zakat hendak berkah. Orang ada nyata-nyata sih dok ada sembahyang. Kasihan aja kada diberi antara zakat fitrah anu siden. Bah, ya pan itu. Ada sah nih tuh. Biar miskin. Ini nyata-nyata bilainya nah kehausan bila kada minum matinya takannya mati. Jadi bila ada orang ada sembahyang, biar miskin tetap kada boleh kita menyerahkan zakat fitrah lawan sidin. Tapi disuruh lo sidin sembahyang. Bila jisin kada, ada sembahyang, aku tamat sudah sembahyang. Nah makinnya ini tuh jangan diperduliakan itu. Yang kedua wazanil muhsanu, orang yang berzina al-muhsan nang pernah melaksanakan menggawi hubungan badan dengan halal. Muhsan itu bahasa ringkasnya nang pernah berkeluarga. Nah itu berkeluarga nang anunya sebenarnya muhsan nang pernah melakukan hubungan badan nang halal. Itu zanil muhsan. Ini pernah bagi bebinian pernah belaki. Lalakian pernah bebine, pernah mau hubungan laki bini lah. Itu muhsan ngarannya. Berzina. Itu biar seandainya kita tak kumpul orang itu si penzina di mananya ketahuannya karena saksi ada karena ada saksi yang melihat inya berzina, maka diputuskan itu penzina. Lalu seandainya si orang yang berzina ini tak kumpul kita di satu perjalanan misalnya, lalu inya kehausan, kita ada banyu, cuma sagan beudo, cuma sagan minum jelas ada sudah, cuma banyu lebihan ini sagan kita beudo, kita kada boleh menyerahkan banyu untuk keperluan beudo. Seandainya orang yang lain pada penzina, kita wajib menjulung banyu itu untuk orang tadi biar kita tayamum, kita berkorban banyu beriakan ke orang yang kehausan ini kita tayamum. Tapi karena nang kehausan ini seorang penzina, nah kita kada boleh menjulung banyu. Menjulung banyu. Kemudian wal murtaddu, orang yang murtad. Tapi disuruh jubangnya kembali ke Islam, tetap disuruh bila hakon. Makanya menjadi binatang yang dihormati pulang. Wal kafirul harbiyu, orang kafir nang harbi. Kafir nang harbi itu kafir nang memerangi kaum muslimin. Nah itu. Yang kelima wal kalbul aqur, anjing yang menggigit, anjing gila aja kita. Yang keenam wal khinziru, dan babi. Jadi buruk benar kedudukan orang nang kada sembahyang itu. Kita ambil kada sembahyang aja nang utama benar karena ini gawian hari-hari sembahyang nih. Ada nang kada sembahyang, ada nang artinya bertamat sembahyang, kedudukannya Pak seperti sejajar dengan anjing gila, sejajar dengan babi. Jahatnya, buruknya orang yang ada sembahyang nenek.
sama dengan babi sama anjing gila pada kada dihormati. Seandainya kehausan kita kada boleh menjulung banyu untuk mereka itu. Bila kita perlu untuk tayamum. Kalau labih itu kemanusiaan. Nah, maras dia. Amun labihan banyu ada apa? Coba kalau seandainya banyu kita ini ada cuma sagan baudu. Sagan baudu aja bila aku beriakan aku tayamum. Nah kada boleh nih tak. Kada boleh. Faslun ay hadza faslun syurutut tayammumi. Bermula syarat tayammum itu asyaratun 10. Yang pertama ayyakuna biturabin, bahwa adalah tayammum itu dengan debu, dengan tanah nang berdebu maksudnya lah, dengan tanah yang berdebu. Nya ada orang membawa gelepung, ada boleh gelepung tayamum lawan gelepung. Yang kedua wa ayyakuna turabu tahira, bahwa adalah tanahnya itu suci. Mun bercampur tahi ayam atau awak tanahnya suci. Yang ketiga wa ayyakuna mustamala, bahwa wa alla yakuna kai kam tak wa alla bujur wa alla ampun ku tertinggal sini lamnya tertinggal pun kan bujur aja kalau lah. Nah, lain citakan bujur nang wa alla yakuna musta'mala, dan bahwa tidak adalah tanah itu musta'mal, pernah dipakai sudah bekas tayamum urang. Kayak banyu aja juga bila banyu itu musta'mal ada kawa digunakan untuk bersuci. Kemudian wa alla yukhalitahu daqiqun wa nahwuhu, bahwa tidak mencampur akan tanah itu daqiq tepung, wa nahwuhu dan seumpama tepung atau gelepung. Dan kemudian syaratnya lagi wa ayyaqsidahu, bahwa menyenghaja dia akan tanah itu. Ini emat kita. Nah, menapak tuh sengaja ngarannya hendak lawan tanah tuh nana hanya sapuakan. Artinya misalnya contoh nang ada sengaja napa takana angin ribut, angin kencang. Nah, lalu menerbangkan debu, buyungan aja. Pas waktu kena angin kan debu nih, ada kalau tangan angin deras semua niup debu dan amun di padang pasir kelihatan benar tuh. Nah buyung sampai nang angin tuh membawa debu itu kamu hanya berniat sengaja aku bertayamum untuk membelikan sembahyang karena Allah Taala, ada boleh nih tuh, ada sah nih tuh. Karena angin apa debunya nang mendatangi ke wajahnya. Ini harus syaratnya apa wa ayyaqsidahu, bahwa mengkasat dia akan tanah itu inya nang mengkasat, inya nang mendatangi, inya nang menuju. Itu maksudnya wa ayyaqsidahu, dan bahwa menuju dia akan tanah itu inya nang menuju. Itu maksudnya. Kemudian syaratnya lagi wa ayyamassa wajhahu, bahwa dia menyapu wajahnya, wa yadaihi dan dua tangannya, bidarbatain dengan dua pukulan. Satu pukulan untuk wajah. Nah, sengaja aku bertayamum untuk membolehkan sembahyang karena Allah Ta'ala. Itu untuk wajah kada bapak, utas kada bapak, gelang jam kada dipacol. Nah, ketika nang tapakan kedua pacol maka, nah pacol maka utas, pacol maka gelang jam, karena debu kada kaya banyu pang sampai. Nah pacol tapak pulang, nah itu tadi nasi. Wa ayyuzilan najasata awwala, dan bahwa menghilangkan dia akan najis awalan, mula-mula. Jadi napa-napa yang ada di awak hilangkan dahulu. Kemudian yang
Berikutnya wa an yajtahida, bahwa dia bersungguh-sungguh fil qiblati, pada arah kiblat, qablahu, sebelum tayammum. Jadi sebelum bertayammumnya sudah mengetahui arah kiblat. Jangan sudah tayammum, mana kiblat nih, mana kiblat nih. Nah, itu ada saham nih tuh biasa tayammum. Jadi sebelum mengetahui tayammum, sebelum menggawi tayammum, arah kiblat sudah tahu. Kemudian lagi wa ayyakunat tayammumu, nang ke-9, wa ayyakunat tayammumu, bahwa adalah tayammum itu ba'da dukhulil waqti, sesudah masuk waktu. Sesudah masuk waktu. Jadi kada boleh tayammum itu berdahulu. Misalnya aku hendak sembahyang zuhur, bertayammum, ada yang masuk waktu zuhur dahulu, hanyar tayammum. Yang ke-10 wa ayyatayammama likulli fardhin, bahwa bertayammum seseorang bagi setiap fardu. Zuhur sekali tayammum, kena asar tayammum pulang, maghrib bertayammum pulang, isya bertayammum pulang, subuh tayammum pulang. Bagi setiap sembahyang wajib. Artinya amun sembahyang sunat kayak tarawih 20 rakaatnya satu tayammum kada apa-apa. Kalau sembahyang sunat kada apa-apa, kada ada batas. Kalau sembahyang fardu itu satu tayammum satu fardu. Jadi tayammum lan wudu ini satu sisi harat wudu, satu sisi harat tayammum. Satu sisi harat wudu. Kenapa? Karena satu wudu, satu kali kita berwudu kawa berapa fardu kah? Asal kada batal. Nah, misalnya wudu subuh, zuhur kada batal, kawa mas ya. Asar kada batal, kawa. Maghrib kada batal. Satu wudu untuk beberapa fardu. Bahkan Syekh Abdul Qadir Jilani Sidin itu sembahyang subuh dengan wudu isya selama 40 tahun. Syekh Abdul Qadir Jilani sembahyang subuh dengan wudu isya 40 tahun. Nah, luar biasa lah. Luar biasa. Nah, jadi satu sisi harat wudu daripada tayammum. Kalau tayammum kan bisa satu wudu untuk beberapa fardu. Tapi kalau tayammum, satu tayammum untuk satu fardu. Nah, di sisi yang lain tayammum ini lebih hebat daripada wudu. Pintangan mana? Pintangan tayammum ini bisa menggantikan mandi wajib. Kalau wudu itu ada kawa menggantikan mandi wajib. Orang junub, lalu aku ada kawa aja mandi dingin bener, aku bodoh aja, ada kawa sembahyang lagi dengan wudu itu tetap junub. Tapi kalau tayammum ketika orang tuh junub garingnya, makanya kada kawa kana banyu garing, si garing nih pas janaunya banyak orang di rumah sakit tuh. Nah, pas misalnya hatan garing tamimpi basah, haratan garing tamimpi basah, kayak apa? Maka kada kawa kana banyu tayammumnya kayak apa? Tayammumnya kayak apa? Nang kayak untuk sembahyang aja juga, bukan beda. Kalau misalnya begulung-gulung di tanah ada. Nah, jadi tayammumnya kan biasa aja. Nah, saya bertayammum untuk membolehkan sembahyang karena Allah Ta'ala. Badai junubnya nih. Nah, dapat pulang. Nah, sit. Nah,
sembahyang lagi. Kan hebat tayamum nih, kan satu sisi di situ tak kuat tayamum daripada wudu. Faslun ay hadza faslun furudut tayammumi, bermula fardu tayammum, bermula rukun tayammum khamsatun 5. Al awwalu pertama, naqlut turabi, memindah tanah. Jadi seorang memindah maka bukan tanah naman datangi karena ditiup angin kada. Memindah itu seorang maka nang memindah tanah dari sini ke muha, dari sini ke tangan. Yang kedua, asani, nang kedua daripada rukun tayammum itu an-niyatu, niyat. Nah, niatnya tuh waktu di muha, di hati sengaja aku bertayamum untuk membolehkan sembahyang karena Allah Ta'ala. Ats-tsalitsu, nang ketiga mashul wajhi, menyapu wajah. Disapu aja, bukan digisang-gisang, itu menggusuk ngarannya. Kira paculan jerawat gimana? Ada sapu nah nyamannya nah. Ar-rabi'u, yang keempat mashul yadain, menyapu dua tangan ilal mirfaqain, sampai dua siku. Kayak tadi itu mazhab Syafi'i kayak itu. Al-khamisu, yang kelima at-tartibu, tartib. Jadi artinya tartib urutan rukun-rukun itu nah, memindah tanah, hanyar pasang niat, sapu muha, sapu tangan. Nah, al-khamisu, yang kelima at-tartibu, tartib bainal mashatain, antara dua sapuan tadi. Mendahulukan muha dahulu, hanyar tangan kada boleh tangan, hanyar muha kada boleh, kada tartib itu. Faslun ay hadza faslun mubtilatut tayammumi, yang membatalkan tayammum salasatun 3. Yang pertama ma'abtalal wudu'a, sesuatu yang membatalkan wudu. Nang membatalkan wudu kayak bakantut kan semalam ya, kalau nang batalkan wudu napa keluar napa sesuatu nang keluar daripada dua kemaluan. Satu, nang kedua hilang akal, nang ketiga bersentuhan kulit lakian binian, nang keempat menyentuh kemaluan, baik kemaluan seorang apalagi kemaluan orang. Pun seorang aja batal digatok apalagi ampun orang. Begini aja batal, lebih jahat lagi nih tuh. Nah, itu empat tuh nanang membatalkan wudhu. Keluar sesuatu dari dua kemaluan, baik kantut atau kamih atau air besar. Nah, itu nang kedua, kenapa nang kedua artinya hilang akal, zawalul akli, hilang akal. Nah, nang ketiga bersentuhan kulit lakian binian tanpa ada penghalat. Yang keempat menyentuh kubul atau kemaluan manusia, yalah itu dengan telapak tangan. Nah itu tayamum pun batal juga dengan empat itu. Nah nang kelima tambahannya pembatal tayamum wariddatu, murtad. Nah pahamannya wudu kada batal dengan murtad. Ada orang berwudu lalu murtad, ada batal wudunya. Nah, amunnya bebulik pulang bersahadat pulang, kada perlu maasai wudunya. Misalnya ada orang berwudu lalu bermurtad, sujud ke berhala. Lalu inya astagfirullahnya bersahadat bahasanya pulang, bersahadat bahasa sembahyang kada perlu bahasa wudu. Wudu kada batal dengan murtad. Nah,
Kalau tayammum itu batal dengan sebab murtadnya seseorang. Kayak kita nih kan suruh kalau baik bila hendak sembahyang kita bersahadat. Kalau ada pikiran kita nang maulah kita murtad, ada ucapan kita nang tanpa kita sadari menjadikan kita murtad, ada tindakan kita, perbuatan kita nang menjadikan kita murtad. Kita kada tahu. Karena hati ini berbulak-balik. Bisa aja kita ini ini itu masuk rahmat Allah Ta'ala. Wudu itu kada batal dengan sebab murtad. Itu rahmat Allah. Karena hati ini berbulak-balik. Mungkin kadang-kadang kita meragukan. Bujurkah Allah Ta'ala itu memberi rezeki dia kok. Nah itu murtad itu sudah. Nah hari ini apa pencarian ngalih aja. Pencarian ngalih, pasar sunyi, apa. Lalu timbul ragu-ragu, bujur garang Allah Ta'ala menjamin rezeki hambanya. Nah ragu-ragu tentang Allah sudah murtad kita. Nah, sudah murtad. Amun nang sujud ke berhala ada pak. Cuma nang masalah etikat hati nang berbulak balik nih nang bisa merubah kita, nang bisa mencelakakan kita. Itu. Kemudian lagi yang keenam pembatal tayammum wa tawahhumul ma'i, menyangka adanya banyu. In tayammama, jika inya bertayammum, lifaqdihi, karena ketiadaan banyu. Nah, hatan sudah tayammum, sakalnya pina menggeleger anu situ hujan. Nah menyangka ada banyu aja sudah batal tayammum. Amun belum sembahyang, amun sudah sembahyang lain kisah. Hanya tayammum, hendak sembahyang. Apalagi nang nyata turun hujan turun itu. Nah jadi Allah Ta'ala itu maha kasih, maha sayang lawan umat Rasulullah. Ketika dalam kondisi normal, banyu ada, awak sehat, dan berlebihanlah banyu, kita disuruh untuk berwudu sesuai dengan syariatnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ketika ada banyu atau ada banyu tapi kita garing, kada kau bersentuhan dengan banyu, atau ada banyu dan awak sehat tapi kita memerlukan kepada banyu itu untuk meminumi binatang yang dihormati, baik untuk kita seorang atau orang lain. Nah, ada solusi daripada itu, yaitu dengan menggunakan debu tayammum. Nah, semalam kita sudah bicara tentang falsafah banyu. Artinya sebagaimana banyu itu ada banyu nang sedikit, ada banyu nang banyak. Banyu nang banyak sedikit itu nang kurang dari 2 kulah. Itu keguguran kotoran walaupun sebiji tahe cacak aja nah. Gugur ke banyu itu sudah merubah. Jadi najis banyu, jadi mutanajis, kena najis. Ada kau lagi untuk dipakai bersuci atau mensucikan tuh ada kau lagi. Nah tapi kalau banyu itu banyak, kayak melaut banyu, kayak di kolam tuh malah itu banyak banyu ribuan kulah neta. Apalagi di sungai itu melaut bujur. Nah itu jangankan artinya nang sabigi 2 biji kotoran, nang batunton tahi cacak guguran ke laut kada papai, kada berpengaruh. Malahan banyu nang malaut itu akan mensucikan sesuatu yang kotor. Maulah baik sesuatu nang kada baik. Nah, itu juga keadaan kita selama ilmu kita belum melaut lagi, kita mesti
bepilih dalam bakawan. La tashab man la yunhiduka haluhu ilallah wa la yadulluka apa la tashab. Ada dalam hikam kah? Dalam kitab hikam, la tashab man la yunhiduka ilallahi haluh wa la yadulluka alallahi maqaluh. Itu ada dalam kitab hikam tuh. La tashab, jangan ikam bakawan, man akan orang, la yunhiduka ilallah maqaluhu, la yunhiduka ilallah haluhu, seseorang yang kada membangkitkan engkau kepada Allah, haluhu oleh keadaannya. Kita melihat sidin, kita bakawan sidin, kadada juga hati kita ini hendak untuk selalu taat kepada Allah, untuk beribadat kepada Allah, kadada. Wala yadulluka 'alallahi maqaluh, dan kada menunjukkan lawan ikam kepada Allah maqaluhu, ucapan-ucapan sidin. Malahan ucapan-ucapan sidin itu hanya pandir bisnis, pandir dunia. Bila orang yang kayak itu jangan dikawani, apalagi dijadikan guru, apalagi dijadikan syekh misalnya. La tashab man la yunhiduka ilallah maqan haluhu wa la yadulluka 'alallah maqaluhu. Itu tuh. Jangan salah bunyi hikam enggak itu dalam kitab hikam tuh. Ujar ulama, sohbatul akhyar tamfa walau ba'dahin. Bakawan orang baik itu pasti bermanfaat, tamfa, pasti memberi manfaat, walau ba'dahin, sekalipun sesudah masa nang lawas. Karena kerasaan kita bakawan dan orang-orang saleh, orang-orang pilihan itu. Barakat takawan sidin ya anakku, alhamdulillah. Dan barakat itu bisa barakat duniawi, bisa barakat ukhrawi. Amun kayak kita ini berpilih hai kawan, jangan asal kawan, jangan. Karena kita ini ibarat banyu itu kurang dari 2 kullah, sangat berpengaruh lawan kita keadaan pertemanan itu. Nah, adapun di tanah apa juga sebagai tanah itu alat tayamum, alat untuk bersuci juga, ada juga falsafatnya. Ada juga falsafat tanah tuh. Kita dicipta dari tanah, makan dari tanah, hidup di atas tanah, berjalan di atas tanah. Lalu karena jadi sifat kita jangan sifat langit. Nah itu sifat kita jangan sifat langit. Kita ini dari tanah, hidup di atas tanah, makan pun apa nang tumbuh dari tanah. Dan kaina kembali ke tanah. Kenapa kita hendak bersifat-sifat langit? Apa sifat langit? Apa? Tinggi, merasa harat pada orang, merasa hebat pada orang. Maka tahu kita ini dari tanah. Tanah itu lihat. Tanah itu ditimbai orang, tahi sapi, tahi nang apa. Nggak ada pernah membalas, diam aja, malahannya menumbuh. Kenapa nang ditimbai tahi sapi, tahi anu jadi kuturan tuh, jadi pupuk lawan inya, tumbuh subur tanaman. Nah, dilawan orang, dihina orang, dicaci maki orang, dimusuhi orang, dan dibalas. Bersikaplah seperti sifat tanah, tebarkan kebaikan. Nih nang sulit nih. Ahsin ilaman asa'a ilaik.
Berbuat baiklah kamu kepada orang yang jahat lawan ikam. Guru sekumpul tuh, masya Allah sidin. Kisah guru Sa'duddin lah. Nah, kisah guru Sa'duddin imam besar Raudhah. Nah, sekarang tuh guru Sa'duddin. Nah, itu ading daripada guru Wildan, anak daripada guru Salman Jalil, imam besar Raudhah. Jadi sidin berkisah guru sekumpul tuh dimusuhi oleh tuan guru. Tuan guru tuh mahina ke guru sekumpul, menyambet sasat tuan guru sekumpul. Nah, musuh itu panggut tuan guru tilan guru sekumpul tuh bahari tuh ada gembang-gembang guru sekumpul di orang sasat. Nah, malahan sidin nang sampat nang diampihi di Darussalam tuh gara-gara itu tuh. Nang mengajarkan ajaran sasat macam-macam. Sampai di orang guru sekumpul tuh. Dan termasuk tuan guru. Nah jadi tuan guru nang menyambeti sidin, nang memusuhi sidin itu, dia guru Sa'duddin ditulakakan haji oleh guru sekumpul, masya Allah. Ditulakakan haji oleh sidin. Imbahnya mbah datang haji pulang, rumah ulahkan guru sekumpul. Tuan guru itu, anggaplah kita, mun kita mahapusakan lagi. Ada yang memusuhi kita, sakit hidupnya, hapus dia. Nah, ada. Intinya falsafat tanah itu mengajarkan kita untuk tawadu. Napa ngarang tawadu itu napa? Menyadari hakikat diri nang sebenarnya itu. Menyadari sifat-sifat diri nang sabujurannya. Sifat diri itu nang jelaskan ada 4. Pertama hina. Namun orang tuh menyadari dirinya hina. Buktinya apa? Ada bukti dihina orang, ini ada merasa terhina. Karena memang aku hina. Nah itu. Karena itu aja guru sekumpul dah. Bila dihina orang jangan tersinggung. Bila tersinggung alamat sombong. Itu. Dihina orang bungol sampai orang mana dihina orang tersinggung berarti seorangnya merasa mulia. Bila tersinggung tuh berarti seorang bandak disombong. Jadi bila dihina orang jangan tersinggung karena itu alamat sombong. Bal yanzurul insan mimma khuliq. Khuliqa mimma indafiq yakhruju min baini sulbi wat taraib. Kita disuruh berpikir dari mana asal kejadian kita. Asal kejadian kita dari ma'in dafiq, air yang mencurat, yaitu air mani. Air mani itu menurut mazhab Malik dan mazhab Hanafi itu najis. Najis. Mazhab Syafi'i nang mengatakan suci. Tapi kotor. Nah, mazhab kita Syafi'i itu suci air mani. Tapi kalau mazhab Malik najis. Nah, dengan kita mengetahui itu nyaman kita sadar aku ini tercipta dari sesuatu yang kotor. Kalau 4 mazhab Syafi'i, kalau 4 mazhab Malik dari najis lagi. Nah, nyaman kita kada hendak merasa harat diri, merasa hebat diri karena kejadian kita aja dari sesuatu nang kotor, bahkan nang najis menurut mazhab Imam Malik. Kemana-mana membawa nang najis, kemana-mana membawa nang najis, kemana-mana membawa nang hina, dan kaina bila mati menjadi bangkai nang hina. Nah itulah asal kejadian kita. Jadi bila dihina orang, intinya kita jangan sarik karena memang diri kita hina. Nah, itu orang yang menyadari hakikat dirinya hina itu. Yang kedua, sifat asli diri itu adalah jahil.
Innahu kana zaluman jahula. Manusia itu zalim dan jahul, bodoh. Nah, alamatnya ya lalunya kada segan untuk mengaji, menuntut ilmu. Nah, itu orang tawadhu tuh. Datuk Kalampayan tuh umur 30 tahun berangkat ke Makkah mengaji. Udah alim orangnya. Umur 30 tahun, Sidin sudah alim belajar kepada ulama-ulama Banjar. Kada puas Sidin, tulak ke Makkah mengaji. Umur 30 tahun tuh alim. Ikam aja tamat SD masuk pesantren. Umur 12 tahun masuk pesantren. 6 tahun berarti umur ikam berapa? 18 tahun. Diangkatlah jadi guru pembantu. Lalu ganal gulu baju. Ada anak lagi menuntut ilmu. Kada mau lagi belajar ilmu. Iyalah. Ya kah? Nah, itu orang sombong tuh jangan dijadikan guru nih tuh. Orang yang jauh daripada tawadhu itu jangan dijadikan guru sebenarnya itu. Aku aja masih mengaji, ikam kan mengaji lagi, hah? Artinya ada perumbakan kayak nenek imbah hari raya nih, guru-guru nang pina ada anu bisa aku kurangi majar nih. Kasihan murid, kasihan mengaji ke orang yang sombong nih tuh. Aku melihat aja orang-orangnya nang rayu hadir tuh. Melihat habis raya ada tuh perumbakan ngena. Nah, asal kasihan muridnya mengaji ke orang yang sombong napa? Bila gurunya sombong sudah, muridnya jadi sombong kena. Karena guru kan nang keluar dari muntungnya tuh kesombongan aja. Merasa inya nang paling alim, merasa inya nang paling paham. Merasa jadi muridnya tuh oh guru kok ini, lalu meremehkan ke guru-guru lain. Ya kada? Pasti kan murid ini menyerap itu. Menyerap. Berbahaya sian murid-muridnya. Habis raya ini perumbakan pulang guru-guru di penduk nenek. Ada nang kuliatakan kada. Ada nang kurangi kena majar. Jangan merasa alim. Mazil tutaliba, senantiasa dalam nasihat Syekh Malik itu mazil tak taliba, senantiasalah ikam sebagai penuntut ilmu. Mazil tak taliba, senantiasa ikam ni beandak di aku ni penuntut ilmu. Jangan merasa bila sudah jadi guru kada perlu lagi menuntut ilmu, luput nih tak. Luput nih tuh luput, salah benar, salah besar nih, salah besar. Terus itu ucapan Sayyid Maliki. Ucapan Sayyid Muhammad Al-Maliki. Di mana? Jadi orang tawadhu itu Datuk Kalampayan itu umur 30 tahun sudah alim. Mengaji ke guru di Banjar, tulak pulang ke Makkah 30 tahun mengaji di Makkah tuh. Sudah mengaji di Makkah 30 tahun, ke Madinah pulang 5 tahun. Mengaji anu si Saman Madani. Dan si Saman Madani itu anum pada Sidin, anum pada Datuk Kalampayan. Berarti usia Datuk Kalampayan berapa? Waktu mengaji anu si Saman berapa? 60 tahun. Ya ada.
Usia Datuk Kalampa itu 60 tahun. Waktu mengaji anu si Saman itu. Mun wah ini tuan guru wah ini ada lagi mengaji nang anjir umur 30 40. Sudah nang bulang kayak kataraan. Nahon lagi hadir ke majelis-majelis nahon lagi. Ini hanya umur kekanakan masih. Hanya musuh 18 aja biar tamat pesantren. Guru menghargai. Saya kira ilmu ikam bermanfaat. Soalnya sudah berandak di posisi syekh al-alim al-allamah. Nahon lagi mengaji. Aduh. Luput banaram itu. Asal luput nih tak. Kemudian sifat tanah, sifat diri nang sebujurannya adalah ad-dha'fu, lemah. Khuliqal insan dha'ifa. Dicipta manusia ini hakikatnya lemah. Nah, di sini lalu kita jangan merasa aku. Nah, jangan merasa aku. Oh, aku nang ini itu kan ada orang sombong nih tuh. Aku nih pesantren bila ada aku nong bangun. Nah, jangankan itu beramal beribadat kan bila merasa aku tipang terus. Sombong orangnya ada ingat di pertolongan Allah Ta'ala. Nang membaca kitab nih aku. Nang mengajar nih aku. Sombong aku ngarannya ada ingat di Allah Ta'ala nang menolongi. Nah, nang keempat napa? Al-faqru, fakir. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah. Hai manusia, kalian tuh fakir, kalian berhajat kepada Allah. Nah, disinilah tanda orang tawadhu itu dia selalu berdoa, meminta kepada Allah, meminta pertolongan, meminta bantuan. Nah, itu. Jadi tanda orang sombong tuh ini kada mau berdua lawan Tuhan. Kada mau berdua tuh kita ada mikirakan dikabulakan, dua kita kada. Nang jelas kita berdua itu menampakkan kita nih berhajat lawan Allah. Kita nih parlu lawan Allah. Kita nih fakir kepada Allah. Itu orang tawadhu. Nah, jadi 4 macam tuh sifat asli kita sebenarnya. Bila kada ada 4 ini pada diri, sombong kita. Sombong. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin ar-rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.